we all believe, according to Jeremiah 29:11, that God has got great plans for us, plans for our welfare, never for our destruction. हालेलुया. आमी सगळीं जाणां देवाचें उतर जें जेरेमायान बरयलोलें आहा. देव म्हणटा हांव तुजो फुडार जाणा, तुजो फुडार फकत बऱ्याक आनी वायटाक न्हय. Hallelujah. And we all want great plans to take place in our life. आनी हेंच आमचें सपोन, होच आमचो आवडो, आमकां बरें तेंच जायें, बरो फुडार जाल्लो जायो. Even though it आमच्या is भुरग्या God's बाळांचो. plan, even though it's God's plan, listen to this. Even though it's God's plan, but if you open your mouth and speak contradicting to God's word, you are no longer walking in God's plan, you are walking out of God's plan, and you are walking on the path of destruction. जरूय आसतना देवाची मांडणी आसा आमकां बरो फुडार दिवपाक, पूण आमी आमकां जाय ते भाशेन चलता, आमी देवाक जाय ते भाशेन देवाच्या उतरा प्रमाणे आमी चलोना जाल्यार आमी कितें करता, देवाक खुशी आसा आमकां बरो फुडार दिवपाक, पूण आमी देवाच्या उतरा प्रमाणे चलोनात जाल्यार कितें जातलें, बरो फुडार देव सांगता तो जातलो निसंतोनाचो Somebody फुडार. might say, how dare you say that? God is all powerful and he controls all things. तुमी म्हणटली कशें जावपाक जाता, देव भोव व्हडतो, देव भोव पदवेदार आनी देवाशीच सगलो अधिकार आसा बरें करपाक वो वायट करपाक. And all things happen to God's will. आनी सगळीं देवाक सगळें जें जाता तें देवाचीच खुशी जाता. बरें जालें, मरण आयलें, देवान मारलो, एक्सिडेंट जालो, देवान मारलो, हॉस्पिटलांत आहा, देवाक लागून सुचता. Praise God. Let me give an example. It is God's plan that the people of Israel must have a land flowing with milk and honey. देवाची खुशी की देवाक आपले परजेक एक बरो देश दूध आनी मोव व्हांवता त्या देशांत व्हरपाक. God's plan for you is to live in a land flowing with milk and honey in your life. देवाची खुशी तुकाय बऱ्या देशांत व्हरपाक जूंय आसा दूध आनी मोव व्हांवता तें. Means total blessing in abundance. म्हणजे कितें, उपट जिवीत, शांतीचें, मोगाचें बरें जिवीत, खुशालकायेन भरलेलें जिवीत. And to prove that, God tells Moses, I want you to take 12 leaders of 12 tribes. आनी देव तेका उलयता आनी सांगता, खऱ्यांनीच हांव कितें उलयतां तें सारकें म्हूण सांगपाक 12 जाण तुज्या 12 कुळांतले 12 जाण लिडर वेंचून काड. And all these 12 leaders, they go to the land to spy the land and come back after 40 days. आनी एक एक कूळ आसता, म्हणजे एक एक जोमो आसता इस्रायलाचो, तितूंतलो एक एक लिडर वेंचून काडटा आनी ते 12 जाणांक देव सांगता मोजेसाक, तांकां तूं त्या देशांत जंय हांव तुमकां सगळे परचे करपाचो आसा थंय तांकां धाड. After 40 days, they come back. 40 दिसांनी ते परतून येतात. But they come back with 2 different reports. दोन तरेच्यो खबरो घेवन ते येतात. One, an evil report. एकलो एक ग्रुप घेवन येता, सगळे भिरांकूळ आसा त्यो खबरो, Evil report. वायट खबरो, That's good. Evil report. वायट खबरो, And one brings good report. आनी दुसरो हाडटा बरो खबरो. So according to his translation now, he said, one brings a fearful report. फर्स्ट No, you just translated fearful report. भिरांतेच्यो खबरो. And then I said, no, translate it as evil report. आनी मागीर म्हणपाक लागलो, ब्रदर ना, वायट खबरो. Every time you speak something of worry, anxiety or fear, it is always evil report. सो वायट खबरो म्हणल्यार कितें, तूं उलयता भिरांतेच्यो खबरो त्यो जातात वायट खबरो. तूं उलयता दुयेंस पिडेच्यो खबरो त्यो जातात वायट खबरो. दुसऱ्यांच्यो खबरो वायट खबरो. सो वायट खबरो एक पॅकेज, तितूंक आहा ह्यो सगल्यो नाका जाल्ल्यो खबरो, चाडयो वायट खबरो. Hallelujah. Hallelujah. And 2 of them brought a good report. आनी 2 जाणांनीच, फकत 12 जाणांतले 10 जाण घेवन येयल्यो वायट खबरो आनी 2 जाण घेवन येयल्यो बऱ्यो खबरो. The 10 spoke what they saw, what they heard and what they felt. 10 जाण उलयले जें तांणी कितें पळयलें, आयकलें आनी संस्पलें तें. 2 spoke even though they saw, they heard and they felt, but they chose to speak
what God spoke. बऱ्यो खबरो म्हणल्यार कितें, जें कितें देवान उलयलोलें, देवान भासायलोलें तेंच येवन तांणी तेय उलयलें. They saw, तेणी पळयलें, they heard, तेणी आयकलें, they felt, तेणी सोंसपलें, but they spoke what God said in His Word. 12 जाणांनी पळयलें, 12 जाणांनी आयकले थिंगाच्यो खबरो, 12 जाणांनी सोंसपल्यो थंयच्यो खबरो, पूण 10 जाणांनी त्यो आयकलोल्यो, पळयलोल्यो आनी सोंसपलोल्यो खबरो सांगल्यो. पूण ह्या 2 जाणांनी जरी तेणी आयकलें, पळयलें आनी सोंसपलें, पूण तेणी फकत उलयलें जें देवान कितें सांगलोलें तें. A question today, this morning is, what do you speak? आयचो प्रश्न म्हणल्यार हांव म्हज्या जिवितांत कितें उलयतां? Am I like the 10, हांव त्या 10 जाणां भाशेन उलयतां, or am I like the 2? वो हांव ह्या 2 जाणां भाशेन उलयतां? The 10 who spoke that word, 10 जाण जे उलयले उतरां, those words never took them to the promised land. They all died in the wilderness because of their words. 10 जाणांच्या उतरान उलोवन ते तेंकांय बसायलेल्या देसांत पावोंक नात. It was God's plan पूण देवाची खुशी आसली तेंकांय that व्हरपाक, they should go there. तेणी थंय वचपाक देवा But their words cancelled their destiny. पूण तांच्याच उतरांनी तांच्या फुडार तांणी आडायन दवरलो. The 2 who spoke the word, 2 जाण जे उलयले उतर, according to God's word, ते उलयले देवान कितें सांगलोलें तेच खबर. even though at that moment they could not go to the promised land, but praise God, what they spoke, they could after 45 years. So many a times when you speak words in line with God's word, there is no manifestation, there is no glory, there is no healing, there is no deliverance. But what you speak and you continue to speak and you continue to imagine, praise God, there will be a time in the future that that seed of speaking will bring forth the harvest into manifestation. Are you there? So your destiny is all in your mouth, my friend. तुजो फुडार तुज्या तोंडांत सामान दवरलेलो आसा तुवें. Speak जे that. भाशेन तूं उलयता ते भाशेन तुका मेवतलें. 10 जाणांनी उलयलें, फकत जें तांणी कितें पळयलें, आयकलें आनी सोंसपलें तेंच तांणी उलयलें. ते 2 जाणांनी तें आयकल्लें, पळयल्लें आनी सोंसपलोलें, जे हे 10 जाणांनी पळयल्लें आनी आयकल्लें आनी सोंसपलोलें तें. पूण तांणी निर्णय केलो, देवान जें कितें सांगलोलें, देवान कितें भासायलोलें तेंच तांणी उलयलें. हेणी उलयलें आनी ते आनी थिंगा सासणाच्या सासणांक पावोंक ना. जरी देवाक जाय आसले ते तेणी सासणाच्या सासणांक थिंगाच रावपाक, पूण 2 जाणांनी उलयले. जरी तेणी हे 10 जाणां वरवीं हेंकां आडकोळ जाली, पूण ते उलयत रावले देवान कितें सांगलां तें. 1 वर्स जालें, 2 वर्सां जालीं, ते फकत उलयतात देवान कितें सांगलां तें. जरूय ते पावनात तें घेवपाक, पूण 40 आनी 5 वर्सां उपरांत तेंकां मेवता जें देवा ते कितें उलयताले तेंच तेंकां मेवतात. तो बसायलोलो देस व्हांवता मोव आनी दूद. My friend, this morning God wants to show you again and again. ह्या No सकाळी matter फुडें what you see, no matter what you hear, no matter what you feel, if you continue to speak this word and believe this word, praise be to God. It may delay for a moment, it may not delay my for a mind. month, I want this it may monitor delay to- for a year, it may delay for some more years, but praise God, it shall surely manifest in your life. Two of you shall agree on earth. If two of you shall agree on, thank God we are all living on earth. Okay, that's for us. As touching anything that they shall ask, it shall be done for them of my Father which is in heaven. हालेलुया. मातेवाचो हावेसूर 18-19 बोळ. आनीक एक हांव तुमकां सांगतां, जेजू म्हणटा, तुमचे भितरलीं 2 जाणां
ह्या संवसारांत कसली वस्त मागूंक एका मनाची जातीत जाल्यार स्वर्गार आसा तो म्हजो बाप ती तुमकां दितलो वस्त, ती वस्त तुमकां दितलो. So today, after coming here, how many of you now believe that confessing God's word is very powerful? कितले जाणांक तुमकां आतां खात्री जाल्या आयकोन देवाचें उतर हिंगा देवाचें उतर देवाच्यो भासावण्यो तोंडांतल्यान परगट करप चड गरजेच्यो म्हूण कितल्या जाणांक दिसता? Come on. सडसडीत. So how many of you believe your destiny is in your mouth now? तुज्या तोंडांत तुजो फुडार आसा म्हूण कितलीं जाणांक स्वत मानतात? Come on. Now how many of you believe your future is in God's hand? Come on. सो तुज्या तोंडांत फुडार आसा काय देवाच्या हातांत फुडार आसा? He changed it. He changed it. I had cornered them nicely and तें कॉर्नर सदां जाता तेंकां. तांकां hallelujah. हालेलुया. कोणाच्या Hallelujah. हातांत फुडार आसा आतां? देवाच्या हातांत फुडार आसा म्हणटा ती हात वयर काडात. तुज्या तोंडांत तुजो फुडार आहा म्हणटा ती हात वयर काडात. Praise God. Keep it down. Now that you know that confessing God's word is powerful, God wants to show you another confession which is still more powerful. Hey, are you there? आता I'm so excited. एक गूट दाखयलो म्हणटा तुज्या तोंडांतल्यान देवाचें उतर उलोवपाक ती व्हडली पदवी तयार जाता. तुज्या तोंडांतल्यान चाडयो न्हू देवाचें उतर उलयल्यार व्हडती देवाची पदवी तुका वावर करूंक लागता. आनी म्हणटा आनीक एक पदवी आसा. गूट. And that is the law of agreement. आनी दुसरो कायदो म्हणल्यार मानून घेवपाचो कायदो. And that is why Jesus is saying that if two of you shall agree on earth as touching anything that they shall ask, it shall be done of them, it shall be done for them of my Father which is in heaven. आनीक एक हांव तुमकां सांगता तुमचे भितरलीं दोगां जाणां आयकात तुमचे भितरलीं कितलीं जाणां म्हणटात दोगां जाणां ह्या संवसारांत कसलीय वस्त थोड्योच वस्तू म्हणला काय कसलीय वस्त म्हणला कसलीय वस्त मागूंक एका मनाची जातीत जाल्यार स्वर्गार आसा तो म्हजो बाप ती तुमकां दितलो. So to understand this power, let us understand first from the negative side, then you can understand more on the positive side. पयलें म्हणटा आमी उलटें सजमोवन घेवया मागीर आमकां सारकें कितें तें सजमोतलें. Because if you understand on the negative side how powerful it is, then you will be able to understand on the positive side how very, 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 very powerful it is. जरी उलटें केल्यार आमकां कितें लुकसाण जाता तें How powerful it is. कितलें उलटें केल्यार कितली पदवी येता ती कवतली. So if you turn it around and look it on the positive side, आनी जरूय तर आमी आतां सारकें चिंतून सारकें सजमणीन गेली जाल्यार केदी व्हडली पदवी आहा ती कवतली. Kedi, व्हड ती पदवी आसा ती कवतली. praise God. Okay, here we go. Genesis 11. And let us start with verse number 1. Behold, the people is one, and they have one language. Just read it. Behold, No, just say the English version. No, just read it. 11 verse 1. I'm just going in. Translation is little different. Okay, I'll just put the translation. (11) verse 1. And the whole earth was of one language and of one speech. Translate. आख्खे पृथ्वीर एकूच भास आनी एकूच उतर आसलें. So here we are having two languages, one in English and one in Konkani. हिंगा आमचेशी
इंग्लीश भाशेन तो उलयता आनी कोंकणी भाशेन हांव उलयतां. But the whole earth was having one language. पूण तेन्ना आख्ख्या संवसाराक एकूच भास आसली म्हणटा पवित्र And it पुस्तक. came to pass as they journeyed from the east that they found a plain in the land of Shinar, and they dwelled there. And they said one to another, "Go to, let us make brick and burn them thoroughly." And they had brick for stone, and slime had they for mortar. And they said, "Go to, let us build us a city and a tower, whose top may reach unto heaven, and let us make us a name, lest we be scattered abroad upon the face of the whole earth." And the Lord came down, and the Lord came down, and the Lord came down to see the city and the tower which the children of men builded. And the Lord said, listen to this. And the Lord said, "Behold, the people is one, and they have all one language. And this they begin to do. And now nothing will be restrained from them which they have imagined to do. And now nothing will be restrained from them which they have imagined to do. Go to, let us go down, and there confound their language, that they may not understand one another's speech." So the Lord scattered them abroad from thence upon the face of all the earth, and they left off to build the city. Just read that, Amka word. आमी हे प्रितुमेचेर शिंपडचे आदीं आमकां व्हड नांव जोडून दवरुया. Speak the last line. व्हड नांव जोडून दवरुया. Okay. आमकां व्हड नांव जोडून दवरुया. Then मनशाच्यो पुद्दुवो एक शार आनी एक मिनार बांदताल्यो तें पळोवन सर्वेस्पर देंवून आयलो आनी सर्वेस्परान म्हटलें आनी सर्वेस्परान म्हटलें who said? कोणें म्हटलें? Okay. ही एकूच परजा ही एकच परजा आनी तांची एकूच भास ती उलयतात. आणि ही एकूच परजा आनी ती एकूच भास उलयतात आनी ती फुडाराक कितें कात करचें आसात ताची ही सुरवात. आतां ती कितें करूंक सोदतात वो चिंततात तितलेंय तांकां अवघड लागचें ना. कितें म्हणलें देवान? ही एकूच परजा आनी ती एकूच भास उलयतात आनी ती फुडाराक कितें कात करची आसात ताची ही सुरवात. ती आतां करूंक सोदतात आनी चिंतात तितलें तांकां केन्नाच अवघड जावचें ना. कित्याक ती एक. Praise God. Now you will say, how many languages are there in this world? केन्ना Now. आतां संवसारांत कितल्यो भासो आसात? Can somebody say how many languages are there in this world today? आतां I ह्या have संवसारांत totaled it and I have come. कोणाच्यानूय सांगूंक जाता कितल्यो भासो ह्या संवसारांत आसात त्यो? Huh? How much? There are only two languages in this world. One is the language of the Bible, and one is the language of the world. These people were living in the language of the world, and that is why the Bible says in Luke chapter 1, nothing is impossible to those who believe this word. Now, just translate that quickly, come quickly. ह्या संवसारांत म्हणटात जायत्यो भासो आसात म्हूण आमकां आमच्या शिंकोप दाखयता, पूण खरेपणी म्हणटा फकत दोन भासो आसात. एक भास The language of heaven देवाची भास ती पवित्र पुस्तकाची भास and the language of this world. आनी दुसरी भास म्हणल्यार ही संवसाराची भास. And the word of God says nothing is impossible to those who believe in this word. आनी लुकाच्या अभेसरांत आमकां मेवता की जो कोण
देवाचें उतर सत मानता ताका कांयच एक अवघड ना. Now let's go back to this passage. आतां आमी हेच हितूंक आमी भितर सरूया शिकुया. These people have got one language, हे पोरचेशी आसा एकूच भास, one vision, एक मन, one imagination, एक चिंतप, one dream, एक सपन, one goal. एक दिशा, And they have been speaking about it. आनी ते एकामेकाशी उलयतात तेच They are speaking about it. तेच उलयतात. It's a law. एक कायदो. And when they are speaking it, आनी जेन्ना ते उलयतात ते they begin to work on it. ते वावर करूंक लागतात, उलयतात Now, ते. why is God displeased with these people? कित्याक लागून देव हांचेर बेजार जाला असो दिसता. Is it bad to build a city? एक मिनार बांदपाक वायट कितें आसा? Is it bad to build a tower? No. एक शार बांदपाक ओ एक व्हडलो But these मिनार people बांदपाक were वायट. filled with pride. They wanted to make a name for themselves. पूण पळयत पुस्तक म्हणटा तांकां तांकां नांव जोडून घेवपाक जाय आसलें म्हणल्यार कितें ते They गर्वान wanted to बोललोले. build a city, but the attitude or the purpose to build a city was wrong. तांकां तेंचें मन बरें सॉरी तांकां जाय आसलें एक शार बांदपाक एक मिनार बांदपाक पूण तांचें चिंतप गर्वाचें आसलें आमकां नांव जोडून हाडटले आमी. So, in the same way, the good work can be good work, but that same good work can become bad work when your heart condition is bad. सो बरें काम करप बरें जावपाक जाता पूण बरें काम वायट जावपाक जाता जेन्ना हांव गर्वान बोल्लोलो आहा वो म्हजें काळीज कुसणें आसा. So, God never looks at achievements, He looks at the person's heart. सो देव पळयना तुवें कितें बांदलां तें केदें व्हडलें तुजेशी बिल्डींग आहा शार आसा तें पळयना देव तुजें कोण दिसा हांव काळजाचें पळयता. So, here is God, He wants to stop them. आनी ताका लागून काळीज बरें ना म्हूण देवाक तांकां आडावपाक जाय. And God says nothing is impossible to them. जोरूय देव म्हणटा आनी कोणाच्यानूच तांकां आडावपाक जावची ना. Now, when He said these words, He even said, it is not possible for Him as well to stop them. सो जेन्ना देव म्हणटा आतां आनी हे भाशेन एक पोरसा एक भास ती कितें चिंतात तेंच तेंच्या जिवितांत जातलें कोणाच्यानूच तांकां थांबोवंक जायना. देव कितें सांगूंक सोदता म्हज्यानूय तांकां थांबोवंक जायना. And that is why God uses the law of confession and introduces so many languages now that when they open their mouth and they speak, they don't understand each other. The words have changed, their vision has changed, their imagination has changed, their agreement has changed, and that is why it is stopped. हालेलुया. सो काळजाचें कोण दिसा बरें ना आनी हेंचें कोत्ता तें आनी बरें जावचें ना ताका लागून देव म्हणटा देव आपलो कायदो उजार कोत्ता परगटपाचो कायदो उचारपाचो कायदो आनी आपण ते कायदो उचारता आनी तांकां सगल्यांक जी एक भास आसता तेंचे भितर तरेतरेच्यो भासो चालू कोत्ता आनी हे भाशेन ती एकामेकाक सोजमोक पावनात एकामेकाक सोजमतालीं एकमेक सांगता तें करूंक लागतालीं. आतां ती खूब जावंक संपडटात कित्याक तांकां तेंच्यो तरेतरेच्यो भासो जातात. There is no more agreement. आतां आनी एकामेक तुवें सांगलें आं वय वय करया म्हूण मानून घेवप जातालें. आतां तो कितें सांगता तें सोजमना मानून घेवंक जायना. And when the agreement is turned into disunity, there is no power remaining there. And that is what happens in the body of Christ. Lord Jesus has the same vision for the body of Christ. And He says, listen, I want you to come into the law of agreement. There is a law of confession and there is a law of agreement. Even if a person is looking to do evil things, but when there is an agreement, it will still come to pass. Imagine now the same people who wanted to build the Tower of Babel, if they had to come together in agreement and prepare something for the glory of God, God would have got glorified and the people would have got blessed. The same thing is in the body of Christ. There is so much of disunity, and that's why the Holy Ghost is not manifesting. Because where there is disunity, where there is no agreement, there is the power of Satan. Hallelujah. Are you there? Are you there? And that's why Jesus said, you don't need 3 and 4 and 5, even 2. That's why He said, where 2 or 3 are gathered in my name, agreement, I am in your midst. Hallelujah.
Translate. हालेलुया. सो जेन्ना काळजाचें कोंदिसांव सारकें ना तेन्ना तें देवाक मानना. तेका लागून केद्दी व्हडली पर्जा जावं एक लेगीत भास जाय तांकां, तेका लागून तेंचें बरेंपण जायना. कित्याक आख्खे पर्जेचें कितें आसलो तेंची काळीज, आमी आमकां नांव जोडून हाडटले. तेकाच लागून म्हणटा हीच जेन्ना मागण्यांच्या जम्यान देखून नांव जोडपाचें म्हूण जेन्ना चलता तेन्ना तें कुफुसांव चालू जाता. कित्याक काळजाचें कोंदिसांव सारकें ना जाल्यार हें जातलें तें आनी बरें कांय जावचें ना, फकत पाड जातलें. तेका लागून थिंगा देवचाराचो आत्मो भितर सोदता आनी तें सगळें फुट्टा. Hallelujah. Hallelujah. I want you to think, God is saying, if these people are in agreement and they want to do something evil and God cannot stop, imagine the promises of God where God is willing to manifest. And now when we come into agreement and pray with one another, how can the devil stop us, man? Woo! सो एक व्हडली पर्जा, एक भास ते कितें तरी करूंक सोदतात आनी देव म्हणटा म्हज्यान देखून तें थांबोवंक जायना. कित्याक तेणी तेंचें सगल्यांचें मन एक आसा, तेणी एकामेकाक मानून घेतात. हालेलुया. पूण देव तांकां कन्फ्यूज कोत्ता तेंची लँग्वेज आनी हे भाशेन तांकां ती आडकोड जाता जें ते करूंक सोदताले आपल्या नांवा पासत. तेच भाशेन जस्ट गिव मी द सेकंड लिंक. I don't know what I said. What was it about? In the same way, when God has given His promises, तेच भाशेन देवान जेन्ना आमकां आपल्यो भासावण्यो दिल्यात and it is God's will, आनी ती जावन आसा देवाची खोशी. भासावणी दुयेंत आसलोल्याक पेकोवणीची भासावणी ती देवाची खोशी. बरो जाल्लो जायो देवाक. जो कोण गरीब आहा गिरेस्कायेची भासावणी. ह्यो ज्यो भासावण्यो देवान दिल्यात त्यो देवाक जायो. तुमी मानून घेतलेल्यो एकामेका सवे, तुमी त्यो स्वत मानलेल्यो आनी उचारलेल्यो आनी हें तुमच्या जिवितांत तयार जालोलें. हें कोणाच्यानूच बंद करूंक जायना. कित्याक ही देवाची खुशी ती देवचाराच्यान देखून थांबोवंक जायना. कित्याक हें देव सांगता तें आमी पर्जा मानून घेतात, आमी पर्जा परगट करतात, तेंच जाता. see now, in Christian life, the devil wants to destroy the children, supposing. इन क्रिश्चन लाईफ. In Christian families, the devil has planned to destroy the children. जरी तर आमच्या क्रिस्ती घराब्यांनी देवचारान असली मांडणी केल्या भुरग्यांक हांव काबार करतलो. So how does he do? सो देवचार कितें उपाय घेतलो, कितें करून The करतलो. first thing he will do is he will bring a division between the husband and the wife. पयले सुवातेर भुरग्यांचें निसंटोन करपाक तो घोव बायलां मदें देवचार Because धांवतीव घालतलो. wherever the husband and wife are in agreement, the devil can never prevail because it's a law of agreement. कित्याक ज्या घराब्यांत एकवट आसता थंय देवचाराक आनी सोयेक मेवना. कित्याक एकवट आसता थिंगा ती मानून घेतात. हें करया तें करया, वय हांव आहा. येस. So that is why he will first bring a dispute in the relationship between the mother and the father. सो भुरग्यांक फोडूंक जाय जाल्यार देवचार फोडटलो पयलो आवय बापायक, तांच्या संबंधाक And फोडटलो. that is why the Bible says, where the husband and wife are not united, their prayers are hindered. आनी तेकाच लागून म्हणटा देवाचें उतर, जेन्ना आवय बापूय एक नात तेंच्या मागण्यांक That is why the Bible says a bed of a married couple is the altar of the Lord, where they offer the bed as an altar where the prayers of agreement, the prayers of unity and the prayers of promises of God are spoken together in unity, and that's very powerful. When the husband and the wife are together, no matter how much the devil is knocking to get the children, that prayer of agreement will stop the devil from touching your children. Hallelujah! हालेलुया. Hallelujah!